Khai leh tua ma in ah teci khat kong pan nop in ah, a diakdiak in tu nung a i theihsa mah bangin ah ko Saizang khua zankim, April kha ni 10 ni in ah zankim 11 le minute 58 lian in ah i pupite kiang pan maw, kua kiang pan maw zong thei zo khang, bompi, zubelpi khat hong khiat suk in ah, tua bel Kawlgam bup a golpian pawl ci in ah, pong tulte ci in ah, a kiatna bekbek pen hih i temawh lo in ah hih biakinn sung cia ding bang pha in ah sanginnpi mai lian a a kisuk hi in, a nuai pen dintan thumpi 20 kim ding bang kuak suk in ah, tua sungah lei om khempeuh vek a hon lawn khia mang gai in ah, ko inn zong zuak a ya sik kang ahi zongin ah hong khai in ah, kei in heng hi, vang hi a ci khempeuh a kigawm pen inn 40 val thi hi. Tua ciangin tua a kiat lian ciangin ah thakhat thu in kithei pah lian lo, tua tek i cih kal hi ziau in ah, tua sungin ah luang li si pah lian in ah, tua ciangin khat pen a kawng nuai siah teng le a banlang khat a om nawn lo. Tua pen zato puak ding a cih leh mawtaw tungah a tentoh tusak nai lo in ah a nuntakna hong bei hi. Tua tawh nga hi in khat Tedim puak to, Tedim panin ah bawl man lo leuleu in hong bei leuleu in ah, tua tawh luang guk hong bei in ah, tua khit ciangin ah khat pen bangbang le ci in ah a na vak penpen Kawl a puak suk in ah, Kawl panin ah tun ka telkhelh kei leh a khelang khat om nawn lo leuleu in ah ahi hang, cidam a kikhoih thei leh amah pen si lo dingin ah dam dingin ahi hang, kha 5 sangah tawm zaw lo zato va lup kul ding hi ci hi. Tua lian pen zan 12 a san nading minute 2 sap lian hi in ah, thakhat thu in kei mun nuam mahmah, nai 10 khawng a a lum a i mun nuam mahmah kim lai, a ging mawh thei lo, a ling mawh thei lo, hon thawng vat in, tek i cih kal a a ging tawh, a kilok tawh, a tangzal tawh a vek a man hi ziau. I cih banga uai uai a damtak cih bang om thei lo. Tua tek i cih kal a khuaphet lep dan a hong tangzal in, ka inn hong ling zuai in, tua leh khanglo tung kai cianga bangbang leh ci nei zong a Facebook sung khawnga mi gen sawnsawn, Mandalay Naypyidaw kima zin ling i vong tung vat ei ta cin. Ka puan thakhat a hawk khe man lo in, khel ka lungsim a manlang pawl ai cia. Ka puan pen deihtaka ka khe tawh khe thuan a tuan khe suk. Thokhia tua ka cih kal a kei zong kong tual tung ziau. Tua le a bang ai a zin ling ai a bang ai a ci ka khuadak leh ka inn a kilok ngam, a kiling zuah teng in ah hon phawng leh thakhat a tang zuah in ah khuaphe lep bang in ah. Ai ang tua kim lai a zin ling ai tam maw ka ci kim lai a vanleng pen khut tum cia mu lai kai ve. A ging bel lum zuahzuah in ah, a lei zong tho tung philphel hi si tawh zong a ging a pau mah vanleng ging nangawn tel mel khang in ah, tua kim lai vanleng ka muhte aw, i pute i vak ei ci in ah, puten tukzuan khualak i nei thong lo dia hiam ci in. Tua teng tawh kuamah kuamah ka khuazang uh a, a ging a pau ngam om vet lo. Zingsang nai 7 ni hong suah takteh motorcycle tawmtawm hong ging in, tua cianga mistake kiang a na kitung pan hi mawk in ah, huai khat veivei Jesu itna mah in ah hong it hi ci-a khamuanpih ngam hi kei leh, ci le sa ki-itna zong lauhuai, hawmthawhuai sa mahmah kai ve. A si bek hi lo, siang gen leng guk lakah nih pen a kawng nuai sia om lo, nih pen a tung sia om lo. Tua pen a inn khempeuh uh lah singkhua khul ding sim lo a kiman nang om nawn lo. A kinuai zan mang. Phung tungah ui tum thum suak. Inn nuai nungah vokbuk nuai-ah vok a no khat tum nih suak in a dangte kuatam kidei lo in a pi pen a lu le a khe mailam gel kizom lai in hih a gilpi teng le a tawlam teng kuatam cih kithei lo lengmang. Ganhing nangawn tua zahta a gen thei. Hin nuai cin tua pen zan kim laitaka a inn a lo ding om lo ahih cianga khuavak tel kim pawl khawnga sangin sim lo belh ding om lo ahih cianga sangin ah luang guk tak a kinawn ngekngek ahi ve. Bangzah ta kimol tua laitaka siang gen mahmah leng i sanggam i tanaute a kipai ngam lo hi zen e. Tua ahih manin ka khat khasia mahmah in ah, aw, leitungah ki-itna i cih zong hi dan maw ci in ah, tua sangah patau zaw le dipkuat zawng nading om het lo ahi ve maw. Tua pen kidelh pah lian ngam lo cih pen vanto khom nusia hong delh, mawhna pan hong tankhia hong thuakpih ngam i Topa Jesu lo om lo hi ci-in ah Pasian hehpihna ka phawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kim lai in ah tua pen bom kiatna pana leikuak bingbung in ah tua laitaka guahzu nai vet loin leikeu cih taka keu guahzu thei lo dia ba ci lo pawipawi a, lei bang a kawt zo vet lo hi in ah a bom hon khakna lei thuk lakhia luai cianga tua teng pen semkhia to ahih cianga buan bekbek haimual zipte paina mah ba buan bekbek pen inn teng hon theh zizia hi ve. Inn sung bang pana buan pen tupeka kaihkhiat nangawn inn inn thum a mai ve. Lampi lamzik khawng pen buan bekbek guah zu vet lo hawk luang vet lo va buan bekbek tua dim ahi ve. Tua pen bom kiatna kuak kigil gong lian pana ka khutpi tawh ka teh ngekngek pen pi 85 a pha khuapite lupna a lum hi mun nuam kim lai hi thu a piang hi. A lamdang nen vo ka teci pan nopna. Tua bom kiatna a kuak gong kil lian pana ka teh leuleu pi 45 a phakna. Tua luangguk hon nusiatna i tuahsiatpina pen pi 85 na hi ve. Pi 45 na a lupna lukhung a phaitam zuak cin lian ciang dong a pha Saizangah i pawlpi mite hihte peuhmah a za khempeuh in si bek loin man gai zan gai lian vak a kici pen zingsang nai 6 le a lang pawl a kei nai 12 a lum kik ding ka cih leh hi thei loin thu ngen in Topa i vanleng zong hong kileh kik kei a, a dang zong hong pai thei hi mawk a. En bangmah nei kei a, min datsi bei ding kihtak tuak het lo ahih ciangin ah Topa aw hih peuhmah kilehsak nawn ken ko kham lua ung ci a thu a ngenngen pen nai 3 te kei lum khang ma nai 6 le nai 7 i gala khang lo. A gei a pawlpi mite inn khat zan pen mah va gei ci tai suk vingveng kai le amau na tho nai lo. A bang a ci nei vua ka ci le khang ma ung ci. A inn a phel lang a vek a kinuai tum. Tua cianga a zuak lang khat khempeuh a vek a cingkhuah ding sim la na. A pualampa kimu he lalin phawk nai lo. Hi liang ei guai i mun nop vang lak zong bel bom pong tul kia in phawng zo lo hi zeze. I mun nuam vang lakte zong guai bang ci ding a kiphawng zo vel lo. A papi, a zi kia Nu Lun mang na cici vuai ka cih le nuai sia na ngawngawh suk maw lol si cia khua va ke diam ci pan maw le koi ci veng khong buai kei vio ka cih le ong tho in le a koi ci ei ta a bang a ci ei ta ci pan maw. Tua teng ka gengen uh le bang bale ci in ah tua teng kipusuah in ah amau bangmah ci lo in ai nu bel a kibel thei bang ding hi nawn lo. Hi ci banga sabuai tunga lui dana sual tunga amau tatkhopna om liliai lele. A tua pen khang lo zo vet lo hi maw ki bo guai. Ihmu nopza zong tam. Tua leh bangbang ahi zong ci-in ah ka lungnuam vet lo in ah, hih pen ngaihsunsun. I lungdam koh ding Pasian in deih ai tam, deihna khat ahi nei ai tam ci-in ah, kha thu ka ngetnget leh ka lungsim ah hong suak in ah, guai Pasian in no bel hong gen thei keng ei, kituam genna ci khon la. Saizang a i pawlpite Pasian in hong makaih dan. Covid quarantine sunga ni 14 sunga a si peuhmah pen kakuaisi puan tawh a kituam lo peuhmah in vui khuan om vet lo. Nga maw thum maw bekin a kivui hi in ah, tanu tuitak thal lo cihte zong a kisawksak vet lo hi in. Tua laitaka Covid quarantine sunga ni 14 sunga luang 13 ka khuazang uh a vui kai ve ua. Tua laitak liana Full Gospel pawlpi mite khat zong pha lo. Hausa upa in bangbang le khul na to khol un ci mawk in, kei zong bangbang khul tawh khol bel la thang a het lo. A yang thu man lo thei lo ahih cianga tawpna thum mai in ah, thu nial hon ci peuhmah kon la khul tawh khol bel kei zong hoih sa in zong kisi pahpah teh, zong si lo ding ci om lo ahih teh, na vai awm mai ing in, a yang ka pawlpi mite na theihsa uh in ci-in ah ka pawlpi mite, bang ei a siat gen mai in ah, kuamah sawl zo vet keng in a tawpna a si takpi om a, a hun la pa ka gui zawk kei leh kei amah kha ning ken, khul to ka cia lai phial zong, ni tha ka piai phial zong in ah, no vai zawm tawh kipelh peuhmah ding in aw ni, kei nung in ah, ia lawmte sawl zo vet keng ci-in ah ko to lo. A to khol teng a koi ci dan hiam ban pai hathat. Ko a thunget hat zoi kei viang aw, tua ka gengen te bang pen den ah, Sia Khen Kip cih banga kikhop lo a sau vei mahmah pawl, kum 10 a khat vei si kha muh pawl cih dan. A tua khong peuh Covid a hong dam kingkiangin bangbang hileh i khuazang mai-ah Covid quarantine sunga a si lo pen ei pawlpi bek a bit om ih ciangin a ci. Khatvei ken vok khat lui inah pawltanga Thanksgiving Day ci i guap guap khong nei e ke. Lungdam ko thungetna tua a nih veina bom hong kesukin pong tul hi mawkin inn 40 val pen a theh keka a deng zan. Zan khat thu a luang guk si a luang khat thon zat a va tu dong om. Inn 40 val a suksiat kikalah tua i pawlpi mite pi 15 bek a kihal pen a inn zong kiphuai zan kai bangmah belh theih ding om vet lo. A mi pen khat tanu tapa zong innkuan a vek ua sagih a pha hi inah tangmai mu cia nangawn zong a dulh a keh khat zong om lo. Hih pen Topa vanglian khut ma hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang i taleh lungdam ko photphot ni. Na inn na lo diu thupi mah a yang ka inn ka lo diu kuan hon uh zo ding cin khuadakdak vak uh cin a yang inah inn le lote sangin nuntakna thupi zaw hi. Tua ahih man na inn na lo dingte uh sangin Topa nong kepna lungdam ko ni. No bek hi loin Saizang pawlpi mite za unla cinah hih bom kia pen ko tung zong tu thei lua, ko zong si thei lua. Topa nong kipelhsak ahih teh ka lungdamna zahzah in cin lungdam kohna pawi bawl photphot ningin tua inn a lo ding dam ngaihsut phot ning ka cih leh hi ei cinah pawlpi mite kiangah inn khatah tua zah kidon kul lo, bangzah ci om lo. Hih galpi pan ka suahtak nangin ka lungdam hi cia, lungdamna ciacia hon tawi unla biakinn ah cikhum a seihta bek ahi zong gawmkhawm inah niangtui bek in ahi zong inah awm in lungdam kohna nei ding hi hang ka cih leh khat in vok khat hon tawi, khat in ui khat hon tawi. Tua loten ak luang 12 hon tawi. Cikhum aw bang aw buhtang inn thum, inn nih kigawm, inn thum kigawm khat in buhtang ip khat le a bei deng ci. Tua teng tawh lungdam koh pawi bawl. Tua lungdam koh sungah salmon om lo. Worship team thum suah. Team khat in khan na sem le sem kei le nai khat le langta. Lam ngekngek. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mai-ah a lam lote lam ngiat ta uh na ci kai ve. Kamtuam pau lote zong pau ngiat ta uh. A kamtuam pau zong Sen bawl, Japan bawl i tuan lopi no zong pau ve vua. Mi khempeuh a ding kipia hi lo maw? Lungdamna tawh Topa kongpi nai ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua bom khak lohte innkuanpi 45 kihalte bang biakinn a muak mahmah hi na. Hih takpi teh akluang nih tawi in hong pai khelkhol sap beuh. Hong pai khelkhol in a pa un dong ngak hi lai. Ahi hang ken ka thangah mahmah na Full Gospel te in ah a diakdiak midang thei keng. Lamlam diangdiang khami cih bek hi loin hih a mial penpente na munah lungdamna thu ta lo a a tangko ngamte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. No khami kei uh teh ci-a a va sit a va nial ding hi leng gupkai nading om lo hi. Ahi zongin tua zahta dong itna le hehpihna le veina lainatna i neih zawhte a full kici thei pan hi. Biakinn a i lamlam pen a full nadinga a start hi pan hi ve. I pangka teng a pei ziahziah hi inah leng dia kithawi hi pan. I len taktakte i gammialna sungah Topa nong gualzosak hi. Khut beng ziahziah na Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. En ken bel a lungdam koh zo vungin siapa aw, a inn ding kisam in nang thei in ka ci hi na. Siapa na i le vaihawm kei dia hiam? Hon ci hi in tu bang vaihawm om lai hi vak hi na. Hong tung dekdek vak in. In Pasian in hih bang kep ka ngaihsutte tuni in bang gen nuam ka hiam cih leh, khatna, Pentecost a Kha Siangtho a kici Pentecost ah bang hanga Kha Siangtho hong bua hiam cih leh, mipi thungetna tawh a bua zong hi loin Pasian vaihawmna hi. Bang hanga Pasian in tua zah vaihawm hiam cih leh, leitung mi ka ba tu ka ba tate a dingin ah kisamsa ahih manin Topan Kha Siangtho hong pia hi. Halleluiah. Bang hanga kisam hiam cih leh Kha Siangtho pen tuni-a i thubulphuh bangin ah kicinna Kha Siangtho hi. Ka gengen zel bangin Piancil a lian 1na sungah, bangci a neu 1na sungah, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Full stop man. Hi ta mah leh leitung kipiangsak khin zo hi mah leh lim le mel nei lo. Hong taran masi bu. Lim le mel nei lo. Tua le man zai leng suak ding maw, video zai leng suak ding. Masi bu le. Belu lo mah le. Om lo ci leng la om si, om ci leng la om lo si. Masi bu suyen le si de, si de suyen le masi bu. Ci bang ding pen ai thei lo thu. Tua ahih manin cih nop thu ah om napi in kicing nai lo. Kicing nai lo ahih manin kuan kicingsak hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 2na sungah, tua lim le mel a nei nai lo Pasian bawlsa leitung pen Kha Siangtho in lim le mel a nei in a piangsak hi. Halleluiah.